Keşke bıraksaydın da o gece ölseydin. İşte sen de, Ertuğrul da hayatınız boyunca hep böyle keşkelerle yaşayacaksınız. Çünkü ikiniz de zayıfsınız. İkinizin de yüreği henüz sertleşmemiş. Yürek hala körpe ise hançerler daha kolay saplanır Ramazan. Vallahi şükürler olsun ki bizim yüreğimiz iyiliklerle dolu. İyilik, kötülük. Kim bunlara karar veriyor ha? Sana verdiğim kitapların hiçbirini okumadın mı sen? Ertuğrul'un doğru, Ertuğrul'un iyi olduğuna, benimse kötü olduğuma nereden hükmediyorsun sen? Benim attığım her adımın bu memleketin yararına olmadığını nereden biliyorsun ha? Ben bu imparatorluğun temelini 20 yıl önce kurdum. Çünkü büyüklerim, çünkü bana emir verenler kurmamı istediler. Ertuğrul da yanındaydı. Ama sonra korktular benden. Hem de çok korktular. Diyarbakır cezaevinde de sonrasında da sürekli beni öldürmeye çalıştılar. Ama başaramadılar. İşte şimdi de seni üzerime salıyorlar. Ama gene başaramayacaklar. Keşke hep aynı tarafta olsaydık Ramazan. Keşke hep aynı cenahta savaşsaydık. Baba, Ramazan'la bayağı eski bir geçmişiniz varmış. Neden daha önce anlatmadın? Zamanı geldi, öğreniyorsun işte. O gece Ramazan olmasaydı, Diyarbakır cezaevinde asacaklardı beni. Cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla döşelidir Ramazan. Sen o taşları kendi ellerinle döşedin. Ve işte cehennemdesin. Biz adalet yolunda hayatımızı cehenneme çevirmişiz zaten. Senin cehennemin bize vız gelir. O gece seni kurtarmak bir hataymış. Ama biz hatamızı telafi etmesini biliriz. O gece bedenini kurtarmışsın. Ama onurunu, şerefini dar ağacına asmışsın sen. Haysiyetini dar ağacına asmışsın sen. O gün dimdik, adam gibi ayakta ölseydin, şimdi dizlerinin üstüne çökmezdin. Sen bu vatanın evladı olsaydın, bu ülkenin çocuklarını uyuşturucuyla zehirlemez, paranın köpeği olmazdın. Sırf bu lafları yüzünden sana bunları söyleten o beynine giden damarları ellerimle koparırdım. Ama sen de Ertuğrul gibi küçük bir adamsın. Aklın bazı şeylere ermediği için böyle konuşuyorsun. Benim aklım bir tek şeye erer. Allah'ın adaletine. Onun terazisi bir gün seni de tartacak. Yeter! Kes sesini. Babama saygısızlık etme.